Kastoy ati cellphone, nagmayat. Day, nangalam kita cellphone mo suling. Kabarbaron sa. Ay saan? Inted ni Roda. Naumaan na a cellphone day taoy. Gimatang gamin iti baro a cellphone na. Ay, wait. Mabigbig ko na ita cellphone na. Ang hindi mo sama among aramatain. Igmaw ta sakti mangusar. Naglaing kan. Inted nga rod ni Roda kanya kalaang manaan. Narigat nga operitan da ita touchscreen. Marigakan ka. Ang mga no abutam tili maabulan sa amon tumasuro ang mga ramat iti da ita cellphone. Naimbag kanyak atapas lernerak. Si kangay islo lerner ka. Ay na, amo ko na. Naglaka. Insuro na ko ni Roda. 10 minutos lang nga insuro nak, amo ko. Malah, panawan nak dito yung tag-selfie ak mampay. Anyan. Duwata mga rong nagpicture. Na. Padasan taman ti kamera na day ta silpaw. Ay, kuwa na. Day talaga yam. Pagbigyan ka Sige, mabitlaan iset ko ti front camera na. Day ta. Agbilang ak 1, 2... Ay, ups. Aguri ka. Pag dinag ka tintamit, adagiti rupa ta. Madula amin, mga style mo, mat. Alaki din. Sige. Talmagamaw na. Day ta. Kinaman. Wow! Nagguwapo ka talaga, bakit? Ulbod day ta kamera. Di na ibagatag paiso. Iso di mo patpatsin. Balingbing day ta kamera. Tagwapo ko na nga oray sa amag. Inyaramidan kayon iti Facebook account yo, nanang. Ay, maka-Facebook nga rodan. Katuan mabiit na ang taisuro kayo. No kasano ti pamayan nyo. Isuro na mamangag Facebook, Dudot. Umapalak ka ni nanang yaw. Dahito tinalawat ti screen na cellphone. Isuro na mangag Facebook ditoy. Ay, kwa. Yaramidan kayo pa iti account nyo atatang sa kaisuraw. Ay, baron sa mo ta cellphone nyaw. Wain, hulhulugak iti binulan. Gasta? Nay, napintas mait. Wala. Ay, sige nga rin na. Darasam ta isuro na kaon. Ay, kwa. Mabalin ngayon itong bigatin tatang. Ada kumapay papanak ita. Kalaman langin, sanay. Kababait, mate. Mataktak kagapo kanyak. Ruda! Ayan mo, anak tao. Umay ka. Kasi ka man timang isuro kanya kaon. Talaga asadot na itang asawam. Uray sinamon, no kwa. Ay, awanan. Sa bali man ti Jardan. Agkakanat man ti bagbagadan ni anak da. Kahit naisuro mo ilan ni tatang, bakit? Wan, Dodot. Kaya nakasuro mo ay. Medyo lang. Takasano, malipatan namot dagiti isuro, no kwa. Kurang ti may nga aldaw apanang isurom kang kwa na Dahil ta makatawain, mabalin sigurawon. Makasuron taon. Nalabas ka mo't lakay. Kasla nagtabad mo't launa yun ni tatang iti panagkitam. Nalaing mo't yama ka. Nga uray kaskasano. Kawang mo bakit? Nalaing mata talaga ni tatang. Iso na lang. Tanong may papanan iti computer. Medyo marigatan nga isuraw. Nungay kaya't ko tiagipos iti picture, Roda. Papana nga ditay. Daytoy tital maganyo tatang. Sakay tumapan ditoy. Talpasan na. Ay, nagriga, mate. Malipatak. Isurat ko laangan. Tapno saan nyo amalipatan, tatang? Ay, sanay. Minton mabinsan tulaangan. Makasuro kay tumang ilaang. Ay, Roda, agawid ka. Antayin kay lutuan di asawa, tanay aldawan. Diyak pa'y naisuro ni tatang, nanang. Ay, saanin? Sana balit amok mo tintag Facebook. Dua kaminton iti account ko. Agawit ka na nakaw. Doon na yan tinataktak nga oras ta. Diyak o de kabisado agarawan ti baro asilpong kaw. So asanayin, inton maminsanay. Maki-Facebook ka langan kinina ng mau.
Sige nga, Rod, tani, panagluluto manan. Agawidak nga, Rodan. Ala, Rufo lakay. Kachat ko tay bakit abalasa nga ka anak kakidya abroad. Anya, kanya ibagbaga na ngay. Agawid ka nun diti Pilipinas. Umayto ka magpasyar diti balay. Anya, ay sus, sigurado man tayo pasalubong tana. Wag nga road. ay, bakit? Ibagam ta di nalilipatan tayo relok, kwintas, ken sing-sing ko ang inginain na. Ay na, sana na masapol nga ibagak day tatamunan. Sigurado daytan. Sigud mo't nga day itadnan no kasi nga bakasyon. Sa bagay, ay, kaano nga ron nga agawid ngay? Inton o may alawas ka noon. Ang mga no dito'y balay ti pagdiritswan na. Ay, bakit? Ag picture taman. Tay pakita mi di ka anakam. Isend mo. Ay agbidyo talaangan May mayat, tapno mangag na tibusis ta. Agbidyo kulta kumangam nalipatak mo imbagan ni Ruda pamayan. Isong agbidyo talaangan, sa kunto isend iti ka anaka. Ay, mabalin aya. Agkawuna, mabitla nga. Dita, agsaukan. Ay, apay nakaunay. Kawun, magsautan. Ay, Linda, kumusta kan ngay kaanakan? Ay, kumusta kan, Linda? Pat-pat gan mi akaanakan. Ay, kunan ni Antim Asuleng, nga agawid ka ka nagayamain. Ay, relok, nadadahil intay-intad mo idi arilok. Kita ti ima ka na awan relo na Kanakan, tay bagko awan. Kahit tayo silpon ko gayam ka anakan. Adda silpon ko nga muhulugan. No, addan to itid mau. Mabalin ko nga isublay, tinagutangak na ijay. Tay na imas at tsukulit kanakan. Ay, tayo pa'y gayam sapatos kao. Kan lugan pa'y kuma. Nagidip mo tayo. Nalipatak. Lobat gayam itayon. Nagidap mo to. Ay, imbag no nakasib na ijay. Diyak mo Ang amno awan di ulitan ta. Yes! Hey! Amo kon suleng. Nakasuro akon. Amo kon ti agapload itiladawan. Aw, imbag man ta nakasuro ka mulaang. Nagload ka aya. Ay, Wayne! Nagmalmalam akinal kalikot ko itay. Tawa mengarod bar aramed. Amo kaon! Ay, kumayat Kita am dita silpon mau. Ado dagiti impos kao. Aglek kamay. Tanay, awan pa'y mo naglek nga oray may siya. Kay, tawampay mo ngamin friend mo iti pisbaw. Prin nga. Kay, dagitay makakita iti anyaman nga ipus mo Ay, kasta. Kasanaw ti maadaan iti prin. Kay, agprin request ka Kasanaw. Ay, isuro naman. Nanda cellphone mo, tasyak ti mang kalikaw. Ay, i-request mo man ni kumparik Asimyon. Sigay. Sino pa'y? Ay, ni Ruda, ni Dudot, kain amin na kumparik. Kain kumparita. Kain, ay wan! Ni pa'y gayam kumari Maxima! Apay matanay raman ni Maxima? Adaya cellphone na kawamot. Kan may sa di na mo tag-Facebook. Nagadwa malagip mo, dayjay pa'y Maxima. Apay takas lakaguram ni Maxima ke nagsingpit ka data. Kumari tapay. Wana, tamadlaw ag-crush kan ka. Kay kayat mo, mat. Ay, nisuling mat. Ay, naapaw ta nakalagip man to'y asawa ko na ako na. Kita mo na nagito ipupos ni Tatang, bakit? Ala, anya dagitan nga ipupos da. Ang bago kong brief. Regalo ni Mrs. Ala ni Tatang. Pati baro a brief, ipos na. Ang dadamo nga ni Tatang. Ang gagatal ti iman ang Facebook, no kasjay ang dadamaw. Una, ngam apay apati brief kat ipupos na. Sana balit a barbarumat. Ti maday, no tayo nausaran a brief tipos na ay sos. Kababay ninday jay, bakit? Hey!
Thank you ka, anakan. Hindi ka pala nagbalew. Managregalo ka lata. Ay na, pakaragsakak ti agito iti regalo, uncle. Auntie, day talangin tayo ti ragsak ko. Tabagik mutlangin ti pampanunutek. Awan asawa ka na anak ko. Ay kat, amo nga rodananang kantatang mau. Dito'y balay tinagdiritswam kanakan. Winante, inyawag ko kadakwadan sakbay nagflytak. Ay ka, nasayat nga rodano kasta. Kukwayo amin ng dagiti insangpet ko, auntie, uncle. Di mo ito namin kada kami, Tapos damay isang mo kada nanang kantatang mau. Adan Imo nanti package ko para kadakwada, uncle. Kasta. Wow! Maya nga rin, thank you, man and wine. Angam ne, jak makapagbayag dito'y balayo atan Talo alawas lang tina ito na bakasyon ko. Iso nga gawid akton ije balayin ton bigat. Maday ta. Nay, Rufaw, anya nagita picturam. Dagito man in-intadya ka anakanta. Ninginan arilaw. Sing-sing. Quintas. Sapatos. Kenda dumapay. Na, apay picturam dagita. Tipos ko ay tipisbok. Anya? Ay, picturak mamangaron tayo napinta sa bagkaw. Kanda giti alahas ko nga intad ni Linda. Si kalaang agi pusak mat Ang mga regalo ng aking pamangkin. Ay, anyan datatang kananang. Pati dagiti na itad nga alas kadakwada kat ipupos da. Sapay madlaw ang inginaan dagito Dudot lakay, mangantan, nakaluto ako. Bakit? Nakita mo dagiti impos ni tatang? Nagpipintas dagiti rilaw ken sing-sing. Kita man ken uri ti sapatos. Nagpintas. Adda pay bag. Badbadaw, jacket, ken dadumapay. Iso ti impupos danay Ni, aywan. Ay na, talaga nakasuron ni tatang nga agipos. Wala ngam amin mo laki din kat ipos dan. Kat, bayam ta proud da nga rodmet. Umapal kan sama ngamin. Saan? Ang Ala, inta ka mga nun. Saan adagi tapos ni tatang ti pakariribukam? Nakaluto ka ang suling. Ay, saan pa'y? Amo matama kumikumak. Agdamag ka pa'y laang. Ay, agluto kang taldawain. Mabisina kaon. Gusto pa man na tapisbaw. Aguray ka akin Jak pa'y la naka-upload. Agpariga mo ti signal. Ay, agpaada ta. Sa payada ng kurso nada iti impos ko arilaw. Kaya't nagatangain bakit. Impalaran ko ngayon baga 50,000 pesos ti presyo na. Kinaya na mo adagaws. Di na pa'y tinawaran. Wine! Ay pangalaan pa iti kastangay. Kaya ko naman ni Linda at presyo na lakanokit 20,000 da ito'y arilaw. Agad, si kaano ilakom? Ay wen, ilako man. Sino nga iti manggatang? Ni Daniel, prin ko iti Facebook. Sino Daniel? Manamaw, basta nag-friend request kanya. Idi kwan, in-accept kaun. Iso nga naktuman ilako tirilaw. Isumot din ti umawawag. Hello? Hello, tata! Si Rufo? Ay, when. Apay? Ay, shit ni Daniel, buyer mo itirilo. Ay, kaya manak na naka-online ka. Si Kamagayam, sir. Awan anyaman na. Aywan, ilako yung amin ng alahas yun, tabayadak iti 1 million amin. 1 million? Agpaiso ka ni sir? Sige, tali, dapat paparak. Ang kita tanto nitong bigat, iti yung bagak alugar, ken oras, Bye! Bye, sir! Ay, suling, gatangan na kano amin iti 1 million dagiti agpapares asing-sing, relo, ken kwentas ta. Nagnginan ngay. Di mo pa'y kayat. Dinto pa'y nagtawtawar. Wen angam nakalunay ta 1 million. Ang mga numang lukloko mag. Iso tinang presyo. Laki din. Isagana tandagiti alahas. Ta milyonaryo tanukas kasanaw. Gundaway tanay ito yan na bumaknag sulaing.
Nice meeting nyo. Manong! Kasta making kasar. Iso ni Suling. Ti asawak. Napintas ti asawa, Manong Nagasot ka, takinayat na ka. Ayan tayo lakla ko yung ay. Ay, na ito'y manay. Talaga nagpipintas, dagito yung alahas Istit sa dagita, sir. Wow! Mabalin ka din ngayon tayo pa ipakilates, no tunay mo't lang dagitoy. Ay, sos, tunay na tunay dagita, sir. Sana PK. Ang mala, tapno the peace of mind, mau. Ay, ipakilatis tayo pa nga umuna. Sa munto itadtibayad, mau. Napanagnakamon, sir. Sana PK dagita nga alahas. Nginginain dagita. Okay. Ato'y ti bayad ko. Imbag ko di tabakpak. Ato'y. Kas ngamin. Sana tseke. Ay, may metikas. Tapno saan may na mapanisok-sukat no chikay. Isumot nga rin tigunak. Ay, Suling, bilangan mo na. Anya, nagadwa at tao, pagbilangan na kiti kwarta. Sige, Manong. Agdardarasan kamin. Masapo lang makapanawakan. Timaray mo din. Baybaya mo na. Total, adan ka na tati kwarta. Ikitaan tamangki di ti kwarta. Ay na, excited na ka talaga na. Ay, wow! Ay, nagpuskul a kwarta. Wow na wow talaga. Ay, agore ka. Sagbabaintin sa amat ti kargana. Adda pa isang pipiso iti unag na Barya siguro ati kwarta na dya tao. Ay, agore ka. Anya ti bari ko kao. Ha? Papil mo dagiti anda iti unag apaset ti bag. Anya! Ay, kudakon ka. Dagiti lakin rabaw ti punno a kwarta. Katsag babayin tipay. Ay, sos delikadaw. Kamatam dyan lalaki. Ay, hapay ngayon siya tibaw na mamangkamat. Sika ata lalaki ka. Napanandan ngay. Diyak matamon titinurong na. Ay, nalilaw na taday dyan daw. Ay, hawanan na kita alahas na bagay. Musikan tomat nga main. Timulino ka ta na dagos ti bag. Sagbaya pimanaw. Basol mo Kamatan ta. Ay, sa pulan taday dyan lalaki. Darasam. Dahita ngamin kahit. Tila ipupus yung ngamin iti Facebook. Anya ngay. Awanan na. Intaraydan dagiti alasyo na nang tatang. Ay, wen nga road barok. Sayang dyan regalo ti kaanakak. Si kanto mga menrofo, basol mo. Basol ta adwa Ay, Nagayatan tamot adwa na jay. Saan la siya tinagdesisyon? di ka kidag pampanunot, ha? Ala, husto daytan. Di kayon agrikyar, nanang, tatang. Tauray agapa kayo ita. Saan yun ang maisubli, dagiti alasyo. Amu yun ton no maminsan. Saan nga amin aba nagkat i-post iti FB. Adda limitasyon na dayta. Naawatan niyo. Wen, anak ko. Nagpablatter kami, gapoy tinapasamak. Kat medyo nabayag, santo na tiliw tinang scam, kadagiti katugangak. Manipod idin, sanda na nagpupos iti FB, kat ultimo rupada, di dan kayat nga ipos. Gapo siguro ta nadidigradan. Alakastan, ti pagayam mo, dodot. Nalakat na saya at unay no nagnakaman dagiti katugangam. Rumbang lang ang muda dagiti limitasyon da iti social media. Tanay, agra-iraitan dagiti scammer. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam dudot. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Rudy lakay, andan ni tatang. Tatapay nga rong nagsangit ka nga Imbis nga gragsak ka tas simang paggaya man ni tatam. Rudy, awanan ni tatang. Impanan.
Impan na nga. Natayan na. Anya pa'y kumangay. Anya? Uy, Sara, di ka man mangraba kitigasta. Agpay sa tibagbagag. Mangrabraba ka kayamat. Natayan ni tatang. Naatake ka no iti lugaran nagbakasyonan nakatinlayon ng tinatay. Anya? Ay maray, inton bigatan titabon nila kay mausan aya. Wen mari andeng. Saan tayo nabayagan ti panaglamay tayo? Tawan maten ti urayan tayo akabagyan nila kay ko. Ay, amo Marisulita, bilibakken ka. Natibker ka anabalaw. Limpyo ka mulat ka. Ha? Ay, no siyak siguro ti mabalaw ay saus. Nabagtitak siguro. Ha? Kayat mo ang mabagtitak, mare? Ay, kwa. Nagmadimot day ta nga ibalbalakad mo, mare. Patibkerem mo ti pakinakam ko, Saan akas ti ibagbagam? Tamadagdagan lang tila dingit ko kadagita sasawamat. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensyakan. Day tuto mga minadila. Tila man may balbalikas nan. Ay, danugag sanday ito ang iwat. Ay na, danyo asawag. Kasta unay apan ang ikawam kanyak. Apay ngayon linibasan na. Nanak. Umay kay manganan. Nakaluto akon. Magan kalatan, Sara. Awan ganas ko. Ala, kaya't yun ti agsakit. Di kay mamangmanganan. Di kay kadagdanag. Ta dito'y pa'y labalayo ti pagnagdak. Ta ilutuan kayo iti kanan nyo. Siyak ti mangkadwa kada kayo itataawanan ni tatang. Nagsaur dya, ma'am. Linibasan nag. Di pa'y nagpakadamat kanyak. No nagpakada kanyak, diyak ko mapinalubusan na pimusay. Linapdak ko, ma. Anya! Ay no, malapdan ayamat ti pupusay nanang. Talagang agpatinggala ijayan at ibiyag ni tatang. Aglunan tayo kumanti kinapudno. Marigatan ang anak ko. Diyak kabalat niyang may sa. Mabagtitak nga ang pampanunot. Kaslagayat kumatindi matay. Saan di kay agsasauwi ti kastananang. Mga asinyo. Tay kunada nga rudan. Amin apasama kiti biyag tayo kat ada plano ti apo. Di tay amon anya talaga ti plano na. Iso nga awatan tayon ti kinapudno. Dapat check ang makailiw-liwag kayong tumatlaang. Ni, Hingga magkita no sino na ita, Sara. Awan ka ganay gayak at tumakder dito'y nagtugawag. ay sige, mabit lang nga rod nanang. Anyat kagarayo, tatako ko. Ay, una ba't ti palang ibalikas mo tinagan ko, Sara balasang ko? Saan ako ko? Koko ko naman, Ay, kastama nga min din nakairwaman mi nga awag kan katata. Masuro na nga raw, sa naglawag ako ko, tinagan ko. Yung masabali mo, ti palang ibalikas da. Kuko, kunada mo. Akat, anya nga rod ti kagarayo, tata. Ninalang mo ko, ma. At dalay baga king wana. Ha? Ay, ala, sumurag kayo Ay, yaman na. Ni, nagdaktil mo tan asabong timot yo. Naladaw sa dayta asabong Naitabunan ni tatang ko apang tudan nyo kuma, no isuman bilang, tata. Ay, unay kan Sara. San aparan na tayo dito asabong? Ha? Anya nga rod ngay? Para na biyaga, siyempre. Itag ko kinilanang mau. Anya?
Sige, Sara. Mabalin na kami na panawan ken ni Kuko. Ay, Koko. Tamabayin amang ibaga iti gagara na no anda kang agdengdengag. Ha? Sigurado kayo, Nanang? Wan. Agawid kan. Sige nga ron. Awagan daklaan no kasapulan dak, tao maya kadagos. Wan. Pasensya ka na, Sara, ha? Napatag namin, di ba ka kininalang mo? Wen, ayos lang, tata. Nadamag mon, Ruday. Ti, anya, nana, anang? Ni Nanang yo. At da boyfriend nan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay mat Koko at Boy. Tay driver a sweet lover. Angam Koko kano itan ti balikas tinagan na. Saanan ako ko. Ha? Nagkuna nga da relasyon da iti katugangak na anang. Ay sos kanem bulgar dan ti relasyon da. Imparang dan la. Ag holding hands da ni Jay Kalsada. Ya, Ag sinsinikot da pa'y kidin Sa pasarayag kan ni sulitan ni Kuko wano Kuko ti pingping na. Nukas diya magmagnada. anya? Ninanang ti... Oh, imposible mo da itanan. Gano ka balbalo ni nanang? Makalawas pala na palabas manipod na itabon da tatang. Ay sos, day tati issue ita ija istor ni kakasak ka. Tunggal adamapan gumatang ni Nanang yu titupikoda. Anya? Makakatawak nga rod-rode. Makalawas pala na balo ni Nanang yaw. Di pala nalnal pasti pa siyam day dilakay na. Nga madan kasinsinne ka na. Kababainan ti kastangar aramidan niyo, Nanang. Makalawas pala tinapalabas manipod na itabon day di tatang. Naki-boyfriend kayon. Anya nga ron ti mabalin ko ngay anak ko. Maawatan da kumaa. Kasapulak ti mangandi ngay kanyak. Tiyak kaya ti agladladingit latan. Tamabagtitak laang. Iso ang nagsapulak iti nangibaw ingak iti ayat ko iti day di tatangyo. Ay, kastala ang kalakana kada kayo ti pananglipat yun ka ni tatang. Da kayon ti linaon tingiwat dagiti kalugaran tayo. Kababain. Ay, awan bibiyang ko. Basta siyak. Nagsapulak laang iti mangisandi iti day di tatangyo. Ipatpatagnak ni Koko kat nakasagana kano amang ikasar kanyak. Anyat mabalintang ay, no talaga nga gininayat dagiti dua bakal. Siyak ti mababain itar aramidan ni Nanang. Awan mo't maramidan ta, Sara. Di mo't dumngag ni nanang. Ay, narigat gayam ti bakal nga gayat. Nasuksukir pa yung tayag tutubok. Makaamudan iti biyagda. Masurunak iti day alakay. No si bibiyag pa'y kumaday di tatang. Linuguban nanday di alakay Kuko. Api nga daman nanday di alakay dito balay, Nanang. Dito yan nga agnaad ti may kadwa nga amam, Sara. Agdan na kamen. Anya? Mabainak nga gawin iti balay da. Takabalay na dagiti anak na. Iso adito yan balay ti pagnaudan me. Unay kayo mat. Aday ta ka manan, Sara. Sirmunan nakmanan. Sardangan man timang sirmon kanyak, ta anak kalaang. Siyak, tirumbang amang sirmon kan ka, ta inanak. Ay, jak amo kada kayo. Apay nga minaparitan na ka makiasawa manan, kat balo akmatan. Saan kayo aparitan? Nga magpalabas kayo pa'y matitibulan, awan no tawan. Sakay tumakirelasyon manan. Ay na, kanon tupay day ta? Bumakita kon, lumakay matan ni Kuko. Itantan mo pa'y laan. Ha? Amum ayat ibiyag. Urayam anatay kamain, sada kami pagasawaan. Ay na, uray makabulan, wano 2 bulan la kumati palabsan niyo. Ay, nabayag unay day ta makabulan. Basta, ay ayat kon ni Coco, period. Rabien, apay ngay takala nga sumangpet, Coco. Kwa, pasensya kan.
Nadadahil kaming taylugan nga ipaspasadak. Nagripirak, sulita, my love. Saan lang nga ita narabian ka? May kaliman arabi ita tabinilang ko. Kaya't mo asawan, may kalimamot na nagundaway ita ang nadadaal tilugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Unay ka laki din na. Di ka kadiag murmur yaw. Alala, isiram kita diri daw. Tamapantan ni Giselle. Maturog tan, mahal ko. Ay, sus na nasulita. Ibagak na ito Ngamdilo ko man ibagbakin ni tata ko asyak ti nangidanaw. Nukasta, adaam mong itidamdamagakan ka nato. Wala na. Ada chicks na iti restaurant na pangpanganan may. Anya? Sa bali pa ito chicks na nga di tayan ti paradana. Agsisindumbangir iti chicks na. Anya? Tiyawanan ba'y nalakayan? Agsagana kanyak dayjay. Kung sa bali pa iti chicks na iti turning point Anya? Daytan ti bagbagak kadakwada idi. Anya ngay, di apitan dan ti bunga ti kinasukir da. Talaga ngayon laklakayan ni tata ko ti kinachikboy na niya bakit? Ay, di nanang mata. Amo na mata chikboy day jalakay. Ngam tinutupan na pailaan. Kinaya naman di aganos. Ay, masyanak mo't lang arod ka ni nanang. Isa mapanak man iji balayda. Inak man upayon. Durugak, tapapanawan nan iji balayda day jalakay kuko. Sa lawasaw na kita nga ginandalong kang kasulita. Di uray lumludak itan, dito'y nagtagdirak. Nuad na babae. Ay na! Saan la may sa ataw tinangibaga kanya, Koko? Iso nga klo na baon. Kaya't mo tabinsa-binsa at nagitinagan ti chicks mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, kan ni Flavia. Di ka makasungbat. Ay. Nakigtot ka. Tamok, ultimo dagitinagan da. Ibagak to pa'y ti sekretom ka nagiti chicks mo. Kaya't mau tay bulgar ko ti sekretom, ha? Amudan di uray man. Nakita dan ati sekretaw. Pagbut nga kumangan. Na, proud ka pa'y gayam. Sige. Wala sa mga balakas ta, agdiso to'y do agam-gam ko di tamoging, Pumanaw ka laangan, tabalay kumatday to'y. Agsinatan! Nisulita mo't, relax ka din. Sinadagos mo ti bagbagak. Ikanakpay mo at may sa chance nagbaliw, Sorry, sulita may darling. Saan na maulit pa? Dayta ti paglaingam, ti agsore, di ka matagbalbalew. Daydidan nyo nga asawa, di nagpinagladladingit. Siyakla ti babae, ti biyag na. Siyakla ti lab na. Uston, ha? Ulitin, di ka nagsangit. Mahal, promise, agbalbaliw ako. Sorry, Wen. Saan itan, Sara? Nagbalbaliwan ni tatang yo ako ko. Di man ibagbaga at tatang mi day chikboy alakay, tamasuruna. Isunti may kadwa nga amam, anak ko. Ay, manjak! Papanawan nyo kit din ditoy. Agsina kayon. Ay, saan Kaya't mo nga rod nga agladingit akmadan. Kakaisuna nakaliwliwag akon. Di ka agdana agta nagbalbaliwan ni Koko. Binutbuteng ko, ano di pa'y laagbaliw. Papanawa kong dito'y balay. Iso ang nagbutang. Kat saklaangan tilab na ita, anak ko. Oho? Nga ta? Wen ko naktumit. Kat nunagan ko latan tisang kay bagaan na ita. Awan lakit, solita. Nagan ko latan tilina unting hiwat na, anak ko.
Ne. Inarakop na itinakair-irot. Ang tagtagainap samay. Sulita. Oh, Sulita. Ayatin ka. Sulita. Oy, kukaw! Nakaturog ka, ano ang tagtagainap ka? Ang tagtagainap sa... Anyan, pati tagtagainap, siya ti ibalbalikas na. Ay na, talaga nagbalbaliwan to'y asawa. Siya lang ang tilinaon ti puso, panunot, kan tagtagainap na. Nay, nagpintasan na sabong daytay gamo ko. Pangtagam di tangay. Siyempre, ni Sulita. Ha? Lab na lab ko nga ni Sulita. Nagpaiduma pa na gaya ti marikrik na para kang kuwana. Ha? Makapamaulong na dya Sulita. Naidumdum at ipanagayat na kanyak siya. Ay, talaga nga Roda nagbalbaliw kan ako ko. Nilatan Sulita ti babae iti biyag mo. Awag, my one and only Sulita. Ha, lab na lab ko ni Sulita. Sulit ti panagayat ko kini Sulita. Ay na, sinurot ko iti limod ya asawa mare. Adda sa bali at tinurong na. Di mo man padaksan dya asawak si kaanang. No kras mo ni Kuko, di mo padaksan. Ay sos, saan ko matapagpadaksan? Agpaiso ti ibagbagak. Sinurot ko nga ron iti limod. Panawan nakpan dito'y andang. Day talag sipsipot matyar aramidam. Day tabagim lang ti siputam, saan abiyag ti sa balay. Makamo ka. Isaksakit ka kumarik ngam di nakmatpatpat yan. Bahala ka nga ron. Mapana kaon. Andang, Ah, sa dino abanda di ko naman napanan na. Ibagaman nga ron kanya. Ito yung ti chocolate na pinagatang mo, Sulita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gaputa sweet ka kanyak, Sulita. I love you nga min, Coco. Nang runa no napuskol ti bolsam. I love you, mate, Sulita. Unay. Naimpisama ti bolsam ita, Coco. Uwan, naimpis, tapasig buo ti kargana. San a barbarya. Ay, aya? Talaga, my darling? Uwan, darling Sulita. Darling Sulita gayam, Isubat lagayam, Sulita ka, Sulita. Kunakla no siyak, Sulita, ti bagbagam apagpatpatayam. Sa balimat gayam, Sulita, ti bagbagam. Sulita, tubalik ka na. Tubalik. Uwan, di ka kayon! Ay! Ang subli ka dito! Traidor ka, katukayaw! Sulita, darling. Umay kang tagawitan. Uwan! Agawid kan! Tako ko sa maamin ang akagawami dya balay, ta pumanaw kan! Di na ka di papanahon, Awan pagyasak idyo balay, may. Sa pinabangan dan di kwarto ka di, Sulita. Basta! Pumanaw kan tagsinatan! Pas. Di kan kayat, Coco! Laklakayan na babaero! Pinapanaw ti inak ti nobyo na ket kasta unay aragsak mi iti asawa. Ta sininaanan ni nanang dayjay a lalaki. Kalpasan day di pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem day di tatang ko, kat nagsangsangit a nagkidaw iti pamakawan. Kat gapot ag maymaysan ti inak, ije balay na, pinagnaed kon ije balay mi, tapno mabantayan mi kat maipaay mi amin, akasapulan na. Alakastan, ti pagayam mo, Sara. Wen pagayam Sara. Rombang la akadwan nyo ti inam nang runa ita tagmaymaysan.
Taamangan no ay ayon na tibagina no awan kad kadwana. Kat amangan no day tatipanggapuan ti pan naka-stress na kat kumapoy tupay tibagina. Iso na saya at unay ti inaramidyo. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Sara. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Ibusan dayta na kang ang rag-abuot na. Ay, ako tibuko, di mo pumutan ka, dati mo Anay. Ha, di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatiw. siyak tayo nam. Siyak tinaibus tibuk na. Inibus na tibuk ko, nag-ingpis lang arudan. Inadanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siya kat no si ka. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam. Manaki apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasaya ati isurum saan. Tasi kamati mga idadaulo iti apa. Kita ang tinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na ito buhok ko ala kaya. Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kaya man nakiapa. Ah, Hindi kayo ti dadaulo ti apa di ti lugar tiyaw. Agpada kaya papaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Denggan yaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. kasano nga raw pagmulta ka to'y awanan bain nga sawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ako mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyon iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadagiti duan ti sunya. Ure kaso no aramida ka diya mo ida mabagbagan. Aga pa da milata. Ay, awan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga rod. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Misulat tamit ti aramid da. Ay, awan nga rod. Ay. Adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikum ta asawam kanti inam. Ha? Anya nga ita pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Ha? Tapnawa ng tagchichismes ka nagkikino ta babae. Ay na, alam mga arod antay. Ay abaw, day tangaming ka ti paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko, andarom so ariray. Isumot din ti pag-apaan da. Ay, huwag nga rod Iso aplan wak man na yung pagdaytoy kaanakan para kadagiti babae. Daytoy nga aramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Kan tapno da pa kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti deta. Pagkwartaan ko naman. Anya nga iti aramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipampanunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat agsulisit tad nga panawan. Man ti mangtad. Nag-adumat ti kirmat. Kung sila pandakan to paano agsulisit kay ti kwarta. Ay na, di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kansan tayo abastag dawat latan. At daramidan tayo tapno maawis dagiti tattawa mangtad iti tulong. Ha? Anya nga'y daramidan tayo, ante? Anya? Agkaruling kayaw. Uwan lakay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay guri ka man. Kununalpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose daramidan me.
project mekano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wan agsulisit. Kantaan mekano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan mo da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay, aw magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adanton pa ka kumikuman, nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wan puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mamad, ay, sing-sing na yun. Ay, siyak! Siyak timang kanta! Kaalaak day ta kanta! Sige nga Rod, lalaingam, tahang ka nga mga ibabae, nanang. Na, Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka nakan. Mayat gayam tikas jay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaiso na kita kikinuto, di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka, saan da nga agapapan? Wen na tama kumikumdan ama panagkan kantay titunggal balay. Dagitay sigod nga agaapa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog, ama panagkangkanta iti balay-balay. Wang nga Rod. Ay barang agnanayo na nati kasta. Tapno awa na ang tagaapa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi nino ma'am. Ay, ikaw, nakaano kayong samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya negosyo? Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jay bye-bye ket nalina. Day, aguray kayaw. Awan metlat mangilukat iti dawan kakadwa. Sige, may sapay akanta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ay, sus! Unngag paisaw, nakapadlak mo tiri daw. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. At dagayim kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti gayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumpa. Di isupa iti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ida. Anyat makunayo kakadwa.
No siya kamay sa, ay kat paspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay ka da kayo, okay mo din kanya. Sige, tata, buwanat! Ano? Kadyak masusurutan ti Estepyo. Basta tulad ng blatan ka ti sangwanan, karpiyaw! Ah, Ay, ay na, uray saan nga susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. magsula tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti. Wimain sa... Ay, sus, naudi kan karpyaw. Paspasan ba si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti Estepyo. Yak masurutan din. Basta kulagkit kayo lantan, Ura niya itan, tata. Kasto na, Ay, wait gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat nagiti nagkurarat ken nalukot nga rorat. Ay, kutuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Pagpaundat ka nagiti nagkukutan nga rorat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Oh, dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan na bangunan, ti business tayo. Ay, no siya kakat, oray, Jack makinayonan iti bagbagayo nga business. Alaklangan ti pan nakabingay ko, takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taaryang. Nah, awam mo't saritaan na kastaryang. Titulagan, kat kastoy. No ada. Basta man, Jack! Alak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo ng agpaisok. No kasta mo lang. Ala, akmat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang rudan tapno awan tilugay. Nay, apay ngay, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idinagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagbanuga. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Itagyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asikay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapol nga eksakto nga gatad, tita diyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May maya may laing, wag may sa kaya amin na mangibaw. Ape ayang nga isurunak. Ni? Kat nalalengak matngam si ka, gusto. Desisyon ko da ito'y. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan, tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kikaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mo at nanasan niya. When isa na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ito pagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayatan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, ta isal salumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, sa kakundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga?
Kat inalam nga rog tibingay mo ni pag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu timay na yun manan. Isubli yu tindalayo a kwarta ide. Tay na yun tayo itipuunan. Ay, manjak! Naglalaingan yun ngay! Oray siyak, manjak! Mimbro akmat dita! Nga mapay ngay katandak! Ay, lading itak nga rodmat, nga saan ngagbalinti kas tagaladyaw? Kibor kayaw ngagkatugangan! Awana, hindi da kay kayatan nakadwa, dagitipada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpiman iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa amirinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko dayta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ipansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdamatan na ibusaun. Naluto kon, tay kan-kanan. Kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko iti nakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Katita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apagtagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyana! Sino takadwa masimbang pengay, hay may? Damagin nyo, tatang. Nagluho kan. Anyat nagan mau balasang kau. Wendy, tata. Gayem mo to'y anak may? Nobyok ni Jaime, tata. Nay, kastaya. Nagluho kan hay may. Nobyang magayam to'y kadwam. Ngam apay ngay adi mo yam amaw. Nakiam mo kailang aruday. Wan, iso tinubya, ni Winday. Kasano ngay naram na kato'y anak may. Di na maamu ti agaram day tao'y balasang kao. Kwan. Apay masapol, damagin nyo day tatatang. Basta asawa ko ni Windy. Malangarod. Dumanon tayon. Tagkasar kay kiday. Saan ang takasar? Anya. Ada kakastan. Ada mo maparti ababaw. Ada mo't ornong mo ijalkan siyam. Binagkat kau, dinagdak kalakawayang ka. Ay, sos na pumpun nun saan? Madulamin. Saan ang masapol? San ayaw Windy? Apay masapol nga kasar tapay lang. Jaime. Urek dun natala ko, ma'am. Manjak mat Agkasarta pa'y nga umuna sa tanto agden na, Jaime. Anya? Didak mo't la palubusan dagiti dadakil ko amakiden na ka. No dinak pa'y ikasar nga umuna. Ay, wama nga men, hay may. Di mo pangayatan iti kasaraya. Mabay na. Nagadunto man na taon. Amuyo mat nga allergic ko ti tataw. Adula amin mga maum.
Basta kasar kayaw. Lakay, adda na ibaga ni Jaime kan ka may papaniti ka sardakan ni Winday. Nga. Kunanamot aditay kano agawisan. Tayla kano mang kasar kadakwada ti pakanan tayawn. Kan may sala kano aparis aninang kaninong talaan tayaw. Isukat ti masursuro tayo. Data ti matungpal. Data ti dadakil na. Adda nakam ni Jaime. Kat no lumakayan abaraw. Pagbalin ng tumad akas laubing habasait. Among mata na ata piti tattao di anak ta. Ay, kasano amay ruam nga ino kasta. Anya, maalala na dita bain-bain. Ay, mas daawak la ang lakay. Kasano nga ta nakaaram di anak ta. Kunaklan laklakayan na baraw. Diya, ngayon amaw, bakit? Imposible, may tani Windy tinagaram kang kuwana. Inaram na siguro iti text Saan nga iti personal? Ay, mabali na kasta. Ada mga ming kasta. Natured nga agsao iti text. Ngam iti personal. Kasla natuktukan abisukol. Anyat pagbainam ngamin, ay Jaime, kasarlaang mo. Kaya nga do tagbuya tattao. Di lamang kasar kada ti bisita tayon tao. Kanjag paris aninong kaninang ta. Asino nga iti alaan ta aninong kaninang ta. Dagitay baak akaaruba may. Dua abak dagijay. Bakit kinlangay? Naimbag dagijay tapada ka man nagbabain. Di ka nagawis iti lugar yaw. Dananang kentatang mulagan ti ayabang winday. Anya? Pasensya ka na. Sabi ko matamawatan na. Di ka ko magumurgura Allergic ko ngamin at talaga ti ado ataw. Agling utag iti nalami ice. Ala makaamu ka nga rod, Jaime. Siyam ababoy ti mapartinton kasaryaw, Jaime. Nagadumang ngay. Kataltalo mo la ti bisita tayo intong kasar may. Tay mang kasar ka na kamay. Gantay doa abaak aninong kaninang may. Yawis ko kadag iti tattao ti kasaryaw into no may abulan. Inya? Apay ngay? Unay kay mutay. Imbaga lang haro da diyo yawisan. Anyat ganas mo nga kasar no awan mo bisita. Isupay ti iti da parwad. Apay, no makaurnong ka iti 50,000 aparwad. De, isupay asukat ti maparti ababaw. Kayo natin kasar no kaya yaw. Na. Ay, unay ka ti kasta pa nagsungsungbat mo, Jaime. Kay kasano ay kapilitan ta mga may. Samada kayo tiyag kasar. Ngamda kayo ti masikuran. Bayan nyo ngamin na siyak desisyon. Ay, di ka madaragan. Siyak ti makamaw. Siyak ti mang paturod kan kainton kasarmaw. Ha? Mang paturod na? Basta. Adarami din tayo ton kasarmo anakaw. Tumurod kan tao. Ure ado ti tao. Ha? Umay kayo ton kasar ti anakaw paray, Taas ka ti may saanin, wine. Ay, kuhin na paray. Kaano aya? Inton danda ni agtapo saan paray. Ay, tayo regalo Di muli lipatan, wine. Ay, una paray. Basta masangok to ti mapanggumatang iti regalaw. Ay, no di mo masangaw, ayos lata. Mabalin mo ti cash. Siyak tupay. No mga anakak iti kasar ke kwarta ti itidgaw. Kababaan mo ta 2,000 ano agparwadak. Mabay na ngamin ngagparwad iti 500. Wano 1,000. Isaw, kababaan may ti 2,000 nga itidgaw. Kastaya paray. Wan paray. Ay, sige Diyak agpayagain, tadapay papadak. Basta namnamaag to ti kaadam inton kasar ni Jaime nga anak kao. Ay, hello, Maricelina. Nay, pare Bertaw, si Kamot Gayam. Ay nasumrek ka kunak kuma.
Nga madama ti dalus kaw. Kat na inikat ko pa ila dagiti sofa di ta salas. Ay saanen maray. Umay kulayawes ti masungad akasar ni Jaime nga anak kao. Ingay anak mo iti bunyag. Ay na, kasta aya. Ay na, naimbag man ta mga asawa mo't laangan ni Jaime. Kunak no talaga nga agbaka na baraw. Ay mga sawaan di ay anak mo iti bunyag maray. Kasi kanto ti may sani na nga. Ha? Kat di madublen. Ninangakon kin ni Jaime. Ha? Anak ko iti bunyag. Sa ita, anak kagmanan iti kasar. Ay, uwan awan dakes na. Amok ngamin agalanti ka amang ted iti parwad kaid. Ha? Agpadata, adadakkel ti mait ited na parwad maray. Tauray siyak. Ay mabainak lamang ted iti basit na parwad. Sa bagay nanginam ngamin ti magagatang ita. Kurang day ta 2,000 nga grocery. Ay, wan nga ruda. Ngimi na amin ang awan tinalakaitan ang maghatang paray. Ayun maray. Iso ano siyak ti mangted iti parwad ket kababaan ti 2,000 pesos. Kababae no mangted ka iti basay. Ha? Ay sige maray. Ay jak agbayagan no di mo masangot ti gumatang iti regalaw, mabalin ti kaas. Tanay, agpapadatay abisi ita. Sige, agpatuloy akon maray. Tanay, dapay papanak. Nagadumo dagito listam nga sponsoren Bertaw. Ay, una, tapno masubot, jasyam ababoy. Anya? Ay, sapay saan nga aga-asawa dagito Paris mo. Una, tapno mang tadamin iti parwad. No agpares dagiti agasawa, di may sala ti parwad na. Anya? Ay, una yan day ta klase ti panagpampanunot mo. Ay, ipos mo ki di iti Facebook. Tapno, ado ti umay iti kasar. Ke ado ti mangted iti parwad. Amom lang nga rod na sana kayat tiyanak mo ti ado ataw. Tama nagbabain nga rod. Agawis ka pa'y laang. Ay na, siya ka ti makaambaw ka ni Haymay. Tumurod to day dyan ton kasar na. Nalakalang ti remedy, ako nada. Remedy manan nga. Ay basta, siya ti makaamo iti anak ta. Ay nga. Oh, Jaime. Di ka mo't makaidnan. Wow. Apa yan? Ay, tatang nagawis ti ado at tao. Ay. Hanya nga aglingitak man iti nalamiis. Agragsan kakit di. Takasarta ita, Jaime. Sapay awan pa'y mo timang kasar ka data. Awan pa'y. Maladaw ka no basit. Tada nakataktakan na. Diyan ko mga umumayay. Anya? Ipospuntan sapay lati kasar tawin day. Anya? Adda ayamat kasta. Lepasan takit din tapno malpasan. Ay, mataktak ka lupa, iti bang kasar ka na kayo, tada emergency na. Ibagayo ata di umumayay. Anya, apay manan aya. Da kayong tumang naman. Imbaga lang aruda na di kaya gawis. Nagadumot tayo nawis niyo. Nagawit tayo kitin. Ay, agtal na ka man, Haymay. Tilay bagbagam. Adan sa bagbagtiin maun. Ala, umay ka, tada ited kukin ka. Ha? Umay ka, mapantay di likod. Darasam, umay ka. Apay tayo ito yung arak, tatang. Ala, inumumon, arub-ubumon. Diyan mo aging inom iti arak. Nagpait. Ay, ano sa mo na? Ala, tapnusan ka nga agnermyaws. Napait nga ron. Sige, no di mo inumunday ka, ag nervyos ka no madamdama. Saan kami nanday ta kasar-kasar? Sige panawan na ka ni Winday, sinaan na ka. Ha? Kaya mau, ta sinaan na ka. Kaya nangarod ti pa'y kasarkeng ka. Ala, inumumon, tumurad ka no inumum daytoy. Kaya nga ron ti basaw. Awan basaw, arob-ubumon. Daytoy. Sige nga ron. Arob-ubo ko na. At dantay mang kasar ka da kayo Wenday. Ayan nga dahay may kantatang yawn. Jak nga rod amo nanang.
Napandamot ijay likod itay. Ni, dagiti da magaya man. Adan tayo mangkasar ka na Jaime Kenwen, day pa kahit. Addan mangrugin ti kasar. Ngayon na lang. Maya mata para Na, bagbagay mo. ay, apay ako man natawa ka, Jaime. Jaime, nabartag kan samang. Basi lang. Pinainom na ni Tatang. Berto, apay ngay abinartak mo ni Jaime. Wala tapno tumurad. Kita ka na awa ng babay na. Ay, nala, agsagana kan Jaime tamang rugin ti kasar. Anya huwayay! Rugyan tayo di kasari na. Kasara kan. Napayagan na makasasawa ka. Jaime, ni, Ala. Intayon, ta mga numausawan. Mabain tumanay. Sika lalaki, awatan matlakadi da ito'y babae, kas kapisi ti pusom, ken katakunay-nay mo iti agnanayon. Windy lang ti na yan ko babay. Awanin sa palipay. Isuti ayata kaginggat ingana. Uy, hindi sumbat mo. Ay, pasensya. Maragsa ka na lang amay. Tama asawa ka. Makasawa ka. ay, kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti seremonya ti kasar. Ay, nagbayan ti seremonya. Takasanaw, saan mo't ang makasumbatan na imbag ni Jaime? Kumanatawa mo't. Kahit naragsa nga road. Binainomam ngamin ni Tiara, kiso akas jay. Mayat ki di kitam ka na po kautibay na. Timura di ti kas taunay. Ay, ala, mapantay ti balay. Tarog yan tayon ti agawat iti parwat. Bakait? Ay na, paruwad adagos ti pampanunutam. Jay makan nga ipakan mo kadagiti tao ti una mapanunutam. Mala, intay nga rudaun. Nay, sikat ti pusga ka para lista iti agparwad, Elena, Wan, uncle. Adto iti ballpen ka notebook, Ni, nagdakkel mo't a notebook daytan, uncle. Naglawa lang arudan, nagatidog pay. Kay kawanatap no, ado mati mailista na agan. Ha? Masapul ama po no itinagan da ito, ya. Agayab kay tagparwan. Di kag bain-bain, Wan, uncle. Di ka matanagan. Taykan kay titangdan mong agilista. Basta lalaingam kay agilista. Kurang t-shirt. Babaraos. Do you like pie? Ibagayo na. Pagkatangay. Jaime, husto daytan. Inta maturugan. Rabiin. Una ka na matulog Dasang wag pa inang ito'y babaraos. Danggaya kita. Nabartag ka, Jaime. Panahon naman, dito ko lang makaramang ka kanya winday. Nay. Kanya, ado madla tinagparwad, Elena. Wan, uncle, nagado. Kitaan nyo ti dakkel a notebook yung. Nagado apahina tinasuratan itinagan. Ay, wan. Ay, agasong pantay ta. Ado nga minti dimar ay uncle. Ay, huwan. Ado ti inawis may. Ay. Naimbag ata sana natukul ti aklo. Saan? Tayong close minti pa nga, hindi may ibusan. Anya? Iyag mo nga rodan ti notebook, kanday ta box, anakay kan iti parwat. Rugya kong tagbilang.
Ay, awanan bay dagiti di maray iti kasar. Ado ti kinandagam ta imparwada. Ay, tangiwat mo. Di ka lagbain. Inton adda makangaggan ka. Ure mangagdagtag pa'y sumait. Hop! Anya pelat sa pulam ay ahakat danda ni amin sa amot adim maray iti kasarkat ng taday ti parwad. Wine! Adugag paisaw tinakalistanagan dito inotbaw. Hanggang sagsi-50 pesos, mate. Sagay sala, dagitay sagsasangagasaw. Ay kat anyat mabalin mo nga no isulat na baulanda nga intad. Saan na day tati pagpupudutam? Ay, awanan. Lugay. Saan na nasubot di na parte ang baboy? Ay kat talaga akasta. Gaghangay na. Tanagpapaskan ka nga raw. Ay, dinanog da! Balsagin ang danog kanya! Ay sus, nabartot ni Jaime asin magpert. Nanang, tatang, agpakada akon. Agawid ako ni Kilo Carmel. Apay nga, day. Mabutang akon kini Jaime. Nakabutbutang matgayam no nabartag ti anak yung. Sagay! Ay, ala, ay napanan. Ay, sus. Isikan tumang amin, Berto. Basol mo na itaw. Ay, basol kumanin nga. Kawan, insorom tumang amin ni Jaime nga uminom iti arak. Anya nga ita. Iso basol mo na ito, mapaspasama kita. Nagdanagak tamanipod pinaramanak ti anak ko iti arak, di nameten sardengan kat pasaray aggulupayan tunggal mabartek. Pagbababaw yak iti kastauna iti inaramid ko, iso ajak nagsarday anang bagbagaken ni Jaime. Kat kaasina, dinangagnakmet, kat naurnos lang ti amin kadakwada iti asawa na. Alakastan, tuy pagayam mo, Berto. Pagadalam day ta na pasamak, amumton sumaruno. Saan na basta anuan niya tinapanunot mo nga aramidan, kat alilata nga uray di mo amo no anya ti ibunga na. Iso asakbay ang mangiwayat ka iti addang, panunutom pa iti mamin rebo adaras, tapno awan to ti pagbabawyam, inton ka maudyanan. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Berto. Dito'y drama tayo.